Mają prawie każdy w domu. Używamy jej do obierania warzyw, takich jak ziemniaki, ogórki czy marchewka. Ale czy wiesz, do czego służy ten wystający element? Większość osób w ogóle na niego nie zwraca uwagi. Jednak skoro tam jest, do czegoś zapewne służy. Obieraczka jest w ogóle dziwna. Ma ostrza przymocowane w jednym miejscu po środku, przez co są one ruchome. 2 nożyki. Już ten element, jak się zastanowić, jest dziwny. Kiedy obierasz warzywa, przeważnie przesuwasz ostrzem w jedną tylko stronę. I tu już jest pierwsza niespodzianka. Prawidłowe używanie obieraczki polega na obieraniu warzyw ruchem w obie strony. Na przykład obierając marchewkę czy ogórek, możesz te warzywa obrać 2 razy szybciej. Zobacz, jakie to proste. To duże ułatwienie podczas przygotowywania obiadu. Wystarczy kilka razy spróbować i już nie będziesz obierać warzyw starą metodą. A co z tym elementem? Jest tylko z jednej strony. Nie jest metalowy. Czasami intuicyjnie przy obieraniu ziemniaków niektórzy użyją tego elementu do usunięcia tych czarnych oczek. Ale ma on lepsze zastosowanie. Możesz nim rozkroić każdą grubszą skórkę, jak na przykład przy obieraniu pomarańczy. Nie musisz używać osobnego nożyka, w ogóle nie musisz używać noża. Wystarczy taka właśnie obieraczka. Wiedziałeś, że obierzesz nią pomarańcze? Znałeś tę funkcję obieraczki? Sposób na przechowywanie bananów. Tak możesz trzymać je nawet przez 2 lata. Banany natrzyj sodą. Użyj do tego wilgotnej szczotki. Tak usuniesz resztki zanieczyszczeń i substancji, które się na nich znajdowały. Opłucz banany pod bieżącą wodą. Potem wytrzyj je do sucha ręcznikiem papierowym. Weź pierwszego banana i pokrój w plasterki. Końcówki wyrzuć. Zrób to samo z kolejnymi bananami. Pokrój 1 paprykę. Ja użyłam słodkiej, ale możesz wybrać ostrą. Przygotuj duży, czysty słoik. Mój ma niecałe 3 litry. Włóż 3 liście laurowe, kilka ząbków czosnku, trochę papryki, 2 łyżeczki nasion kolendry, 2 łyżeczki nasion kopru, szczyptę suszonych płatków chili. Możesz je pominąć, jeżeli dałeś ostrą paprykę zamiast słodkiej. Kilka ziaren gorczycy. Do tak przygotowanego słoika zacznij układać plasterki bananów. Kiedy zakryjesz dno, dołóż kilka kawałków papryki i układaj dalej banany. Wsyp 4 łyżeczki cukru i 6 łyżeczek soli. Wlej 10 łyżeczek octu. Zalej słoik wodą. Zakręć go. Na dno garnka włóż ściereczkę. Zagotuj wodę. Wstaw słoik i gotuj pod przykryciem 10 minut. Po tym czasie słoik możesz wyjąć i gotowe. Banany w słoiku możesz przechowywać w swojej spiżarni nawet przez 2 lata. Z tego triku powinno korzystać się w każdym domu. Przy użyciu noża i papieru do pieczenia można w wygodny sposób przechowywać masło. W małych i wygodnych porcjach. Kawałki papieru do pieczenia chronią kawałki masła przed sklejaniem. Dzięki temu można je mrozić oraz roztapiać. Wystarczy wyciąć kawałki papieru i nałożyć je na nóż podczas krojenia. Następnie zawinąć kawałki dookoła i włożyć do plastikowego pudełka. Takie masło można przechowywać w lodówce lub zamrażarce. Najlepszy trik z winogronem, jaki widziałam. Połóż na stole ściereczkę kuchenną i połóż na niej gałązkę z owocami. Następnie przykryj ją ściereczką. Zacznij delikatnie rolować winogrono. Rób też okrężne ruchy rękami. Po chwili zdejmij ściereczkę. Wszystkie owoce same odpadną od gałązki. W parę sekund będą zerwane, a ty nie będziesz już marnować na to czasu. Genialne, prawda? Szuflada pod piekarnikiem ma ukrytą funkcję. Będziesz w szoku, do czego służy. Wcale nie powstała do przechowywania patelni i blaszek. Ta niepozorna część kuchni przyda się podczas gotowania. Gdy wyjmujemy danie z piekarnika i nie chcemy, żeby szybko ostygło, wystarczy otworzyć szufladę pod kuchenką i włożyć je do niej. Sprawdzi się również do przechowywania resztek lub porcji dla spóźnionych gości. Piekarnik, który działa nad nią, skutecznie ją ociepla. Dzięki temu danie dłużej będzie ciepłe. Wiedziałeś o tej funkcji szuflady? Masz taką w swojej kuchni? Korzystasz ze świeżych ziół podczas gotowania?
Ten trik oszczędzi ci sporo czasu. Nie obrywaj gałązek rękami, jest to strata czasu. Wystarczy zwykła kuchenna tarka. Należy oderwać zioła z łodygami, przełożyć je przez największe oczko i pociągnąć. Listki, czyli najbardziej aromatyczna część ziół, zostanie na tarce. Łodygi oderwą się przy samych listkach. Znałeś takie zastosowanie dla tarki? Podczas gotowania nie wiesz, co zrobić z pokrywką? Wystarczy położyć ją na uchwyt garnka i zahaczyć o rand garnka. Nie będzie brudzić blatu i zawsze będzie pod ręką. Genialne! Nie przepłacaj za robot kuchenny. Zwykły mikser zyska nową funkcję, która sprawi, że gotowanie będzie o wiele przyjemniejsze. Jeśli twój mikser nie posiada uchwytu, możesz zastąpić go zwykłym rusztem z piekarnika. Wystarczy położyć go na środku miski, następnie położyć na nim mikser i włączyć go. Będziesz mieć wolne ręce do dodawania składników. Ręce nie będą już boleć po długim miksowaniu. Zatyczka do butelki oleju ma ukrytą funkcję. Pod żadnym pozorem nie wyrzucaj jej do śmieci. Większość ludzi nie ma o tym pojęcia, choć codziennie korzystają z oleju. Ten trik sprawia, że gotowanie jest przyjemniejsze. Po zakupie nowej butelki oleju pamiętaj o tej czynności. Nowa zakręta będzie zaklejona zatyczką. Należy ją zdjąć, ale pod żadnym pozorem nie wyrzucaj jej do śmieci. Ma genialne zastosowanie. Podczas nalewania oleju zwykle rozchlapuje się i przelewa. Ten patent sprawi, że butelka będzie bardziej precyzyjna. Zatyczkę należy odwrócić i włożyć z powrotem do zakrętki. Zawleczka powinna zaczepić się o jej wnętrze tak, żeby nie wypadała podczas używania. Dzięki niej odmierzanie oleju będzie łatwiejsze. Nie będziesz przesadzać z jego ilością. Pozwoli to zmniejszyć kaloryczność posiłków i zaoszczędzić na oleju. Znałeś tą ukrytą funkcję zatyczki do oleju? Nałóż pastę do zębów na nóż. Będziesz zachwycony z efektów. Jeśli nóż jest tępy, a ty nie masz ostrzałki, ten trik z pewnością ci się przyda. Nałóż pastę do zębów na ostrze noża z jednej i drugiej strony. Następnie weź ceramiczną miseczkę i połóż ją do góry dnem. Posyp ją obficie solą oraz dodaj łyżkę octu. Nóż pocieraj pod kątem o kant ceramiki. Sól i pasta dezynfekują ostrze oraz wzmacniają efekt ostrzenia. Ceramika to świetny zamiennik ostrzałki. Nóż będzie ciąć jak nowy. Robię tak raz w tygodniu, żeby pozbyć się pleśni. Gąbki, zmywaki i szczotki, które leżą w zlewie, włóż do miski. Następnie posyp je obficie solą. Ma ona właściwości oczyszczające i dezynfekujące. Zalej całość wrzątkiem i zostaw na kilka minut. Sól i wrzątek usuną z ich powierzchni bakterie, grzyby i pleśń. Tak wyparzone gąbki będą higieniczne i bezpieczne dla zdrowia. Brzydki zapach również zniknie.